masam angka sahit ni pinahan i ate, angka pejabat pe so mallabu be karejona. Menteri Sosial pe hera ate, molo manggalang donasi inna angka influencer, ingkon jolo minta izin. Donasi tu korban bencana alam do alai ingkon songon i. Tei ma lang Saifullah Yusuf. Ro si Prabowo, lam pagodangon do ninna suanan sawit di Tombah i, alana sarupa do ninna i tu hau na bolon. Tu Papua pe ninna suanan na masawit i asa swasembada energi hita on. Angka na loahon. Ro Kasat si Maruli Simanjuntak, bingung ibana ise ninna mambayar pulsa ni Starlink ni si Elon Musk. Tarhona dope pungli halai tu korban bencana alam, dijalo 20.000 sajom. Hape nga gratis dilean si Elon Musk. Ehe, nasibmu do kedan. Anggo ndang ala hela ni si Luhut da tung boi Kasat ho. Otom so matak. Presiden on pe pola dihalangi negara luar mangalehon bantuan tu Indonesia, mampu do hami sai ninna. Gengsi do diperkuat. Hape faktana godang nai korban bencana di Sumatera on na so hona jangkau ni bantuan. Ro si Bahlil digabusi presiden, nga beres ninna angka instalasi listrik di daerah bencana. Hape nanggo te pe ndang beres.